Icya mbere, Twigwaneho turazi uyitwara ni Sematama. Mbega vyavuzwe na Sematama? Ni ibintu bikwereka akajagari kari muri iki, muri Twigwaneho. Bavuga ko ari ibintu au fait mayegayega. Birayangara mu Ni ukuvuga bisanzwe. Ivyo vuze utwara intuzenya, usanga nk'ubu uzosanga ejo uwundi yavuze ivyiwe, uwundi yavuze ivyiwe. Rero ni akajagari. Burya jewe sinomukontako cane kinini, mugabo ndashobora kubisesangura ukundi kuntu gukurikira ko tumaze imisi tubona Perezida Paul Kagame ariko aragerageza gucana umuriro neza kubo batahora bavuga rumwe. Icoka nticoba kimeze nabi ko baguma bakokeza iyi pression iriko iva hehe? Iyi pression yo kumva ko Uburundi bugomba, kubera ko bino bintu biramaze igihe, mes chers amis, kandi kino kibazo ntitwifate minenegwe, kino kibazo ntitugifate minenegwe. Turagomba ko igisirikare c'u Burundi kivyumva, indongozi z'u Burundi zivyumve. Bino bintu tubifate minenegwe kubera ko vyamaze kuba stratégique. Neza. Urumva, Cane. ni ukuvuga bariko barategura ikintu gikomeye, bariko barategura imitima y'Abanyarwanda, imitima y'Abarundi, ko Uburundi ari bubi bugomba kubatera. Sibyo? Ahejo nimutangare, mushobora kumva abantu barenga n'500 bapfuye i Kigali. Bapfuye, baca bavuga ko ari Bishwe. ko ari Abarundi. Bishwe kabisa, kuko Inkotanyi gukora ivyo bintu iwabo biri easy. Ni ibisanzwe. Jewe none kubera ntera ubwoba, kubera ko baguma babiririmba, baguma babiririmba, pourquoi pas? Bidahera, bidahera, bidahera. Hello, hello guys, mwameze neza sana. Link Arlene Alu, comme d'habitude, misi mafuseri kwa menyo msumeno maso y'inyana. So guys, turongeye kandi turabaramukije nk'uko bisanzwe. Je na John Mabu antwa muratubona yuko turi yeux, tuguma turi ku mwanya, maso, tuguma tubaronderera bishasha. Mbonera kure. N'umukenyerera rugamba. Imbonera kure ya miri maso. Niyo mpamvu hagize agacaruka ku mbuga tuba twacakiye. So mumeze neza mwebwe mudukurikirana? Twe tumeze neza cyane. Nizere ko namwe mumeze neza. Tumeze neza, mugume musenga, kumbura ejo bizogenda neza, les amis. Ubu buzima bisaba kuguma urwana cyane, urwana cyane, urwana cyane. Tubibutsa ko muguma mudusapotinga. Aho ushobora kuba uri mushasha uje kuri urubuga, uragira kugira subscribe, ufite akababa kengeri. Ya, nuko wari mudusapotinga cyane. Jerry John Mabungu musanzwe mumenyereye ngaha ku rubuga. Na cane cane. So ndongeye rero ndabaramukije, ndababwira yuko ndabakunda cane muri rusange. Reka rero twongere tubabwire ati tubazaniye bishasha nk'uko tuguma tubibaronderera. Vyama kabisa. Nk'uko vyama. Uko vyama. So John Mabu, hari amakuru mashasha aguma avugwa. Urazi yuko twebwe ntituraza mu korosi, ntiturinda guca hirya no hino, dutera twagiye ku kibazo nyezina canke ku kintu catwicaritse hano tududurirako. Moise, nguyo Moise Rugabo yataye umunwa, yuriye agahanga ku gisirikare c'u Burundi. Mbega ico kintu ku majambo yavuzwe woba wayabonye kwanza? Nabonye, niyo mpamvu nje imbere ya za kamera kugira ngo duhe umuco abantu badukurikirana. Kubera ko jewe nama mvuga aru aba bantu bafise ikinyoma gikomeye, bafise ikinyoma gikomeye. Ni ukuvuga ntibaramenya réellement Uburundi. Uburundi ni nyabaki? Uburundi ni igihugu kiri souverain, ni igihugu cikukiye. Uburundi ni igihugu cavuye kure rwose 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 rwose. Jewe buno Burundi bakubwiye amateka yabwo wonarira. Urumva? Sinibaza ko Uburundi hari umuntu sinibaza ko tuzopfa turoza n'umuperezida yifuza gusomborotsa intambara ku bindi bihugu, kuko twebwe Abarundi twaraciye mu ntambara, kandi iyo ntambara yadusubije inyuma. Twebwe rero Abarundi, bisigura ko Abarundi intambara tugizene tuyizi neza Tuyizi cane. mu Kirundi. Tuyizi neza cyane. Kandi nzi neza nuko nyene intambara zifise uburyo bwinshi zigwanwa, cyangwa intambara ziba zifise ama profit kanaka abantu bakora mu ntambara. Twebwe intambara twaciyemo yari intambara yo kunaguza demokarasi. Sivyo? Aho umugambwe CNDD-FDD wavukiye. Bari kunaguza iki? Kubohoza demokarasi yari yaranigiwe Neza cane. Urumva, inyungu ya mbere yari iyo kuko umwenegihugu yoronka demokarasi. Kandi urabona neza ko kuva CNDD-FDD, urabona ko turi mu ntwaro by'ukuri ya demokarasi. Neza cane. Sivyo? Yego. Kuko nibaza ko ngaha mu Burundi umuntu wese aravuga ico ashaka, akagishikiriza uko kiri. Murabona aba ba Faustin, aba ba Rufyiri n'abandi batandukanye baba bashikirije ibintu uko bavyumva, bitandukanye n'iki no mu Rwanda. Neza Sivyo? cane. No mu Rwanda. So ni ukuvuga iki rero? Twebwe demokarasi bagwaniye aba batama bacu yarabonetse, sivyo? Rero sinibaza ko hari abantu bakokeza intambara. Burya Abanyarwanda nabo bafadikanije, kuko mvuze iyi Twigwane, uwo Moise Nyarugabo niwo muri Twigwane. Rero Abanyarwanda nabo bafatikanije, hari ukuntu bakokeza intambara, kuko ubwabo bazi ko intambara hari ikibaha, sivyo? Intambara hari ikintu ibaha bo bitandukanye na twebwe. Neza cane. Intambara yaratumye u Rwanda rutera imbere, nubwo ari bamwe bateye imbere. Simvuze ko u Rwanda rwose, ari bamwe bateye, imiryango imwe yarateye imbere kubera u Rwanda. Urumva, niyo mpamvu bakunda intambara cyane. Uyu Moise Nyarugabo yavuze rino jambo, ku bantu batamuzi, uri mugabo no mu escroc gose, mu escroc gose. Ati ni mu escroc gute? Uyu mugabo, icya mbere, famille yiwe imeze neza, iri muri Amerika, abana biga ahantu heza. Heza. Uyu wunya ari mu bantu banyuruje imfashanyo zari zigenewe ki? Abanyamurenge. Wana nk'iyo communauté iri hanze yotoza amafaranga, urabona aba communauté y'Abanyamurenge, barafise Abanyamurenge benshi baba hanze, baba diaspora. Aba Moise Nyarugabo ari mu bantu bama baririye amafaranga iyo communauté y'Abanyamurenge hariya. Uwo Moise Nyarugabo ntiyarahoze muri leta ya Tshisekedi? Tshisekedi yarigeze gutanga amamiliyaridi n'amamiliyaridi kugira ngo bashire Abanyamurenge, no rwa Kongo rwabashikiriye. Izo ni inkuru zihari. Moise Nyarugabo niwe yari. Urumva rero, Moise Nyarugabo wewe kubona kwanza ari muri Twigwaneho, mbega Twigwaneho ahungura iki? Hamumariye iki? Urumva? Je suis sûr ko ari muri Twigwaneho kubera kwinjiza amafaranga, apana kuvuga Ata ko kindi Abanyamurenge. kimuri. Oya. Moise Nyarugabo ari hajyanye kugira ngo akorane n'igisirikare cande ca Kagame, RDF. RDF ikorana na M23. Kwanza M23 niyo RDF, gushaka iyo batwigwaneho, gushira ko Alliance Fleuve Congo, AFC y'abananga. Sivyo? Rero uyu wunya ari hajya kugira ngo amakinga amafaranga. Mu bisanzwe akunda ifaranga. Yinjiza amahera rero. Yinjiza ni ukuvuga amahera. iki? Ni ukuvuga iki? Ivyo jewe sindabiha agaciro kanini ivyo ibintu yashikirije, kuko yavuze ngo ntituzemera ko igisirikare cy'u Burundi ngo gitera ngo u Rwanda ngo duhari, ngo nubwo ngo Perezida Paul Kagame ngo ataduha itegeko. Ikiganiro nakiravye, naravye amajambo yavuze, ngo twe ngo twokwinjira ngo iki n'iki, ngo Abarundi ngo bariko bagerageza guca ngo mu Minembwe ngo kugira ngo bazotere u Rwanda vyoroshe, iki n'iki. Icya mbere jewe ngo bambwire bano bantu nibareke. Kuremera intanya. Aro none biriko bihinduka gute, ko tuzi kera bavuga ko atamuntu atera u Rwanda, ko ugerageje gutera u Rwanda bagusanga iyo uri? Neza None cane. Abanyarwanda ubu byarahindutse. Ubu Ubu byarahindutse. musigaye mwikanga guterwa. Amanyama yaraheze. Amanyama no kuvuga uko nimbo niyo nakubwira rero, wageze yaho agashitsi ka kera katakivumbi ku muriro. Neza cane. Sivyo? Hageze yaho ubu unya Abanyarwanda ibyo bavuze biboneka ko babivuga kubera iki? Force iri inyuma yabo. Igihe rero force imaze kuva inyuma yabo, baracitse intege. Baracitse intege. Basigaye bameze udufi basigaye ari udufi duto duto. Ni nk'iryinyo rigira rivere rice riregarega. C'est ça. Rero je sinogira, kubera ko je ndavyita gutera igerera rya nyuma. Moise Nyarugabo yavuze, je sinoba n'agaciro kanini, nyewe utumuzi nk'umupromota. Mbayahaga niwe yigeze kuvuga ngo ni umuntu uzenye, ngo ni umu influencer. Ni umu influencer. Urumva? Ya. Kuko nta mugabo, nta musirikare, nta kiazi ibintu vya gisirikare aje imbere ya kamera agasara nka gasaragurika. Nta na gato. Urugamba ntibarukorera kuri kamera, urugamba barukorera kuri Kuri terrain. Sivyo? Rero nyimba ashaka gukora journalisme, navuga ati je nshaka gukora journalisme. Yuguruze urubuga yuguruze rwiwe. urubuga, ngira yo warufise, urumva, kuko n'umuntu mbona ko akunda ibintu bya entertainment. Hama yinjiza amafaranga. Rero ibinya icya mbere twigwaneho, turazi uwitwara ni Sematama. Mbega vyavuzwe na Sematama? Ni ibintu rero bikwereka akajagari kari muri iki, muri Twigwaneho. Bakwereka ko ari ibintu ofete mayegayega. Birayangara mu Ni ukuvuga bisanzwe. Ibyo vuze utwara intuzenya, usanga nk'ubu uzosanga ibyo uwundi yavuze ibyiwe. Rero ni akajagari. Burya jewe sino mukonta ko cane kinini, mugabo ndashobora kubisesangura ukundi kuntu gukurikira ko tumaze iminsi tubona Perezida Paul Kagame ariko aragerageza gucana umuriro neza kubo batahora bavuga rumwe. Icoka nticoba kimeze nabi ko baguma bakokeza iyi pression iriko iva hehe? Iyi pression yo kumva ko Uburundi bugomba, kubera ko bino bintu biramaze igihe, mes chers amis, kandi kino kibazo ntitwifate minenegwe, kino kibazo ntitwifate minenegwe. Turagomba ko igisirikare c'u Burundi kivyumva, indongozi z'u Burundi zivyumve. Bino bintu ntitwifate minenegwe kubera ko byamaze kuba stratégique. Neza Urumva, cane. ni ukuvuga bariko barategura ikintu gikomeye, bariko barategura imitima y'Abanyarwanda, imitima y'Abarundi, ko Uburundi ari bubi bugomba kubatera. Sibyo? Ahejo nimutangare, mushobora kumva abantu barenga n'500 bapfuye i Kigali. Bapfuye, baca bavuga ko ari Abarundi. Bishwe kabisa, kuko Inkotanyi gukora ivyo bintu iwabo biri easy. Ni bisanzwe. Jewe bino kubera ntera ubwoba, kubera ko baguma babiririmba, pourquoi pas? Bidahera, bidahera, bidahera. Usanga hari mu minsi yahera narakoze ikiganiro nkibura abantu bari za Bugesera hehe. Ibi ni ibintu biriko jewe nkira kwa attention cyane. Bajye bahungu n'abanywa amaraso. Cane. Inkotanyi n'abanywa amaraso barashobora kugira akantu ka geste kamwe gusa, bagafata abantu bakabambika impuzu za gisirikare, igisirikare c'u Burundi, bagakreya ibintu vyabo. Urazi ko ivyo bintu babishoboye. Ivyo vyo ni bisanzwe Bakagenda kuri bo. bakica abantu hajya mu Rwanda, bagaca bagirane kuko Baca bavuga ko ari Abarundi. Niyo système baba bakoresha, batanga ibitambo. Mu bisanzwe nti hama hari abantu baba ibitambo mu Rwanda. Ye, kugira réussite yabajya batanga ubutambo. None reka ndaguha akarorero ka hafi. Abo Moise Nyarugabo abavugira Abanyamurenge. None Kagame ntigeze kungika leta itabara abo bavuye mu Burundi bahungira mu Rwanda? Yabarungitse. Bagenda hari iminembwe, baraturira amazu, baratwara inka, baragirana abagore b'Abanyamurenge, barafata ku nguvu, baragira nte? Si Kagame yari yabarungitse? Ni ukuvuga kugira ngo bumve ko batewe, Abanyamurenge bariko barahohoterwa, hama arungika igisirikare ciwe kize gutabara. Imagine umuntu niwe yabigize, mugabo aca yongera aje gutabara. Ibi rero bashaka kubigira kubera ko baguma babiririmba, byamaze kuba nk'ururirimbo. Abantu dukwiye kuguruka tukamenya ibintu biriko bira izi jeux z'Abanyarwanda. Kubera ko Abanyarwanda bariko barakina jeux nk'izi, kubera ko ibi bintu bidahera, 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 bidahera. Urumva hari ikintu kiriko kirategurwa seriously. Hari ikintu kiriko kirategurwa kandi gishobora kuba ari kibi, urumva, kitazobera ngaha mu Burundi. Kizobera mu Kuko twebwe Rwanda. Amasantimetero yose yo mu Burundi ndazi ko acungerewe neza. Neza cane. Gishobora kubera mu Rwanda kugira ngo baronke motif, imvo n'imvano yo kugira nte? Ntibazoza mu Burundi, eka bazoza no muri Kongo, sivyo? Neza cane. Cyangwa bavuga ati bari kumwe na FARDC, barabikoze, bari kumwe na FARDC n'Abarundi, bari FARDC, FDLR, barabikoze, baje mu Rwanda barica abantu. Ngibi, ngaba abantu bo twafashe bakifatisha, ngaba n'abakurumva niki n'amaje. Ibi rero jewe ndiko ndabibona ko umengo harimo agatego, mugabo igihe babukanga twari munsi y'iki? Y'urujo. Aba turamaze kubamenya, turazi. Turabazi. Tuza ngaho imbere za kamera kugira ngo tubivuge, abantu babimenye. Ukaba uriko uraraba kino kiganiro, umenye ko hari ikintu u Rwanda ruriko rurategura. Umugambi ugayitse. Kandi umwanya w'abantu, jewe Inkotanyi ngenda zifata nk'ivyihebe, nk'ivyihebe. Neza cane. Aho urashobora kumva ikintu kibaye mu Rwanda gikomeye, mugabo nibaza ko umugambi n'amakungu aramaze kubamenya, nibaza ko Abarundi babazi neza. Nyine cubahiro wacu baramuzi. Nyine cubahiro n'umuntu yashoboye kuzana ubumwe mu Barundi. Nyine cubahiro nta kintu na kimwe arondera ku Banyarwanda. Ryari yaravuze la fois passée ati: "Riga Abanyarwanda bama ngaha, sivyo?" Yego. Tibama ngaha, ati kandi twebwe Abanyarwanda ntitwankana, ati burya ubwo politike yabo niyo itariko irahuza na politike y'iwacu. Voilà. Turavyumva, politike yabo ntihuza n'iyiwacu. N'iwacu. Niyo mpamvu rero nibaza ko nta Murundi yifuriza inabi Umunyarwanda, ahubwo umwasi w'Umunyarwanda uyu mwanya ni Umunyarwanda nyene, sivyo? Ni Umunyarwanda nyene, bivanye n'akagwi gatonya kaba Kagame kizi Inkotanyi, akagwi gatonya cyane, gatonya gose niko kari mu Rwanda, gatoya kabisa, gashobora gukora ibintu bikomeye kugira ngo kagume ku butegetsi. Ibi rero bakwiye kubiraba. Naravuze mu minsi yahera ati bizogorana ko Kagame ava muri Kongo vyoroshe, ariko Neza cane. aragerageza kurondera inzira zose kugira agume. Kugira agumeyo. Hobaba, ndabisubiyemo, Kagame umunsi avuye muri Kongo akavuga ati: "Bahungu, tekere ntuze mwana ko ryari bagomba barungike ninga 15,000." Amerika igona Amerika n'ibihugu by'Abarabu bagomba barungike abasirikare 15,000 baza muri Kongo gucungera hajya ahantu himbwa ubutare. Je ndaguje ukuri, bakazogenda ni ibibazo ku Rwanda. Bizoba ari ibibazo gusa. Ibibazo kabisa. Hama ikintu ca mbere, ca nyuma ngomba muherezeko, twebwe Abarundi tujye dukaravye. Voilà. Umusirikare w'Umurundi ntiyohangana niyo twigwanira. Igisirikare c'Uburundi camye gitinyitse kuva kera, kuva ku ngoma ya cami. Kuva kera. Kuva ku ngoma ya cami igisirikare c'Uburundi cavugirwamo. Neza cane. Sivyo? Nta gisirikare c'Uburundi mwaka karere, nta muntu n'umwe yobikanga. Niyo mpamvu ndiko ndabona umu petit homme nka Moyize ariko aravuga ubuntu nka burya, ndamufata nk'umuntu nyene ariko yironderera ivyunguka. Ivyunguka gusa. Ndamufata nk'umuntu ariko yirondera ivyunguka, umuntu ariko arashimisha Kagame, urumva? Ku munwa gusa. Kugira ngo umushahara uduge, nayo ujyanye nta kintu na kimwe yokora. Nta nico yohindura. Nta kintu na kimwe yokora ku gisirikare c'Uburundi. Igisirikare c'Uburundi kirakomeye, kirakomeye, kiri Si bwa professional. bwana mu bisanzwe. Oya, kiri professional, abo nyene barabizi reka, barazinanye, kiri professional, urumva? Nta kintu na kimwe Perezida Kagame yoshaka gukora muri aka karere adashigikiwe n'Uburundi ngo pasi. Ivyo birazwi. Tuvuge rero yuko intege zaheze, inguvu zaraheze mu Rwanda. Oya, inguvu mu Rwanda kugeza uyu mwanya ni uko badashaka kubivuga. N'umunwa Mu gusa. Rwanda hariho ibice. Mu Rwanda hari abantu batemera ibi bintu Kagame yabashutsemo. Burya iyo ugiye mu ntambara, hagatangura kuba inkurikizi mbi nk'izi, hariho abantu bamwe bamwe baba bari indani batabibona neza nka wewe. Neza Gusa nuko mu cane. Rwanda ntushobora gukura ku umunwa, ariko na Kagame arazi neza ko hariho opposition ndani wiwe. Arabizi neza, arabizi neza. Reka n'Abanyarwanda b'umutima kandi bari muri leta yiwe Neza cane. badakunda bino bintu. Nuko bakumenye baca bakwagiriza ingengabitekerezo ya jenoside, batavyumva kumwe baba bakwirutseko, nuko kabisa. Tuvuge rero yuko mu Rwanda hariko harategurwa ibitambo, babe maso. Ivyo ni lazima, sindabifitiye ivyemezo, ariko je ku kuntu bagenda bazi Mu basi ukuntu tuzi amantuzenya yabo. Ukuntu ibintu vyo gutera ngo u Rwanda baguma babiririmba, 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 babiririmba. Ngo Abarundi bagira batera u Rwanda, hariho ikintu. Bashobora kwikoresha. Ntibigera baririmbira ubusa, basi ikintu. Oya, bajyanye bajya urabe n'amamedia yabo, ni ukuvuga ni plan bahabwa, hari ukuntu bahabwa plan, kora ibi. Bakaca baduga ku kintu kimwe. Bakaca bavuga ikintu kiba en fait hari ikintu bariko barategura vraiment, kuko bino bintu bimaze igihe kirekire. Neza cane. Je nagira ngo ni ibihuha Ububirigi bwatanze nko ku Burundi, none bimaze igihe kirekire. Ni ibintu tubona ko byamaze kuburirimba. Ntimuze mutanga rero mubonye iyi RPF Inkotanyi ikoze ibintu by'akamaramaza, baze batangara abantu, ariko niyo mpamvu tuje ngaha kugira ngo tubivuge. Tubivuge kugira ngo abantu bavyumve kandi babimenye. Muri rusange rero iyi yari imburi. Iyi ni mburi. Ya, turaburiye Abarundi, turaburiye Abanyarwanda batagwa muri mu rusange, mutego. batagwa mu mutego. Kubera ko na leta ya Habyarimana kugira isambuke yaguye mu mutego. Yaguye mu mutego. Batagwa mu mutego w'Inkotanyi. Udutego tuwunya, bamenye ukuntu badutegura. Kandi Abanyarwanda bari mu Rwanda bamenye kuza barigengesera, bamenye kuza bararaba nyene ukuntu nyene batugwa mu mutego nabo nyene, kubera ko Neza mwumva cane. Muteye ibombe muri ahantu hamwe kigahitana Abanyarwanda 50, ntumva ko ubu Ico coco. Abanyarwanda naco ntitwashakira inabi, ariko turabona neza ko leta yabo vraiment iriko irakoresha imitego mibi cane rwose. Yo, reka tugushimire rero cane Liam nako John Mabu, Liam Promoter yaramaze kutuja mu mutwe. Reka tugushimire cane, ubandanye uturondera amakuru hirya no hino, twame turi update muri vyose. Reka tugushimire cane. Ntaco tuzazokora. Namwe mugwe mudusapotinga, mudushigikira, ibintu bizogenda neza cyane. Turabakunda. Utaragira s'abonner cyangwa subscribe nabikore fast fast. Ciao ciao. Ciao.